Moin Leute, herzlich willkommen zurück hier bei Let's Play Coastguard. Es geht weiter und auch nochmal die Erinnerung, wenn ihr dieses Spiel... Oh, warten wir kurz. Also, wir müssen die nächsten Infos rausfinden fürs nächste Kapitel. Ja, wenn ihr dieses Spiel gewinnen wollt, habt ihr die Chance dazu. Einfach auf den Link Gewinnspiel gehen in der Videobeschreibung. Dort dann einen Daumen hoch und einen Kommentar hinterlassen. Und dann seid ihr in der Auslosung mit dabei. Oder ihr kauft es über meinen Partner Games Planet. Dort bekommt ihr einen reduzierten Preis. Günstiger als bei Steam selber. Und könnt es dann bei Steam runterladen. So, hier haben wir, ach guck an, direkt neue Informationen, glaube ich. A map. OR. I can remember what OR means. Yeah, that's right. Oil rig. There used to be an oil rig. Also, diese Hinweise, die finden wir immer ziemlich schnell, ne? Bin ich immer echt beeindruckt. So, ich erinnere mich an einen Einsatz kurz vor der Bohrinsel Petro Tower 5. Wir haben einen Mitarbeiter der Bohrinsel aus dem Wasser gefischt. Was er uns erzählte, war mehr als merkwürdig. So, also, dann wollen wir mal gucken, was der uns erzählt hat. The ID is from an oil rig that's right around here. That's unusual. Did anybody radio a distress call from the oil rig? We didn't receive anything. Strange. We're going to take a look at it. Put the position of that transponder up on the nautical chart. Unfortunately, the position is too imprecise, but I've programmed a search area for your charts. So, dann würde ich sagen, ab zur Ölbohrinsel. Und dann wollen wir mal gucken, was wir da finden. So, einer soll wohl außerhalb des Wassers treiben. Das hat er uns jetzt zumindest schon mal gesagt. Wir können auch mal eben ganz kurz ins Logbuch gucken und versuchen, den Sender zu finden. Wahrscheinlich kommt das Signal von einem Schiffbrüchigen. So, und ich biege mal so ein bisschen hier links rein, damit wir mal uns mittig des Bereiches bewegen, der hier auf der Karte markiert ist. Ach guck mal, so kann man sogar ein bisschen scrollen. So. Noch kann ich keinen sehen. Und die See ist jetzt auch richtig schön entspannt, richtig schön ruhig. The search area now. The source of the signal has to be here somewhere. Finn, you'd better take our daughter boat to search for any castaways. You'll be closer to the water in the small boat, and we'll have a better view over any swimming objects. Their chances of survival are also much higher with the daughter boat, should you accidentally run over them. Very funny, Fatima. This isn't my first time doing this. I know, I'm sorry, Finn. So. Da links ist doch was. Ich muss meinen Monitor auch sauber machen. Ich denke bei jedem Pixel, das könnte irgendwas sein. Aber hier links ist wirklich was. So, das dürfte der sein. Also, ab ins Boot. Dann machen wir den Rettungsmodus an, weil die Richtung können wir ja ungefähr schon so lokalisieren. Da sehen wir es ja. Und dann düsen wir mal kurz rüber. So, nicht den Kopf stoßen, Kollege. Scheiße. So. Da haben wir ihn. Willkommen an Bord. Fatima, Coleman. I found the source of the distress signal. It's a castaway. Out here on the high seas? But there's no boat anywhere near here. He doesn't even have any kind of life jacket on or anything. He can't have been swimming out here for too long. No life jacket. Is he still alive? He's breathing, but his body temperature is very low, and I can hardly feel a pulse. Please get him on board as quickly as possible so we can help him. I'll hurry. A murder! On the oil rig! Help! Weird, he's muttering something about a crime that took place Er on hat the Mord oil rig gesagt. nearby.
but it's hard to understand anything with the state that he's in. Get him on board first. You can question him once he's been stabilized. Oh no, the poor guy really is half frozen to death. Please take care of him. Of course. Help! Don't let him get away! Murderer! On the oil rig! Don't worry. We're going to look into it. Let's So, run some wir nehmen checks ihn mal. first and take care of you. We'll get you a warm cup of tea so you can get your strength back. Finn, do you think he's talking about the oil rig nearby? Well, he couldn't have swum much further than from there. I'll check up on it and have a look around the place. Do that. Once the man has gotten his strength back, I'll get him into the interrogation room. You can have another go at questioning him. Thanks, Fatima. Oh, there you are. I don't know how to thank you. You saved my life. No need to thank me. I'm just doing my job. That may be, but for me, you're a hero. Why don't you just let me know exactly what happened? Puh. Ja, sollen wir jetzt erst rüber oder sollen wir ihn jetzt befragen? Ich weiß es nicht. Ansonsten befragen wir ihn einfach mal. Geht es Ihnen wieder besser? Are you feeling a bit better? Yes, thank you so much. Ein You're bisschen my am Frieren scheint er savior. noch zu sein. So, wer sind Sie und was machen Sie hier Who are draußen? you and what are you doing out here? My name is Ben. Benjamin Muller, to be exact. I'm from the Petro Tower 5. It's the oil rig right nearby here. I've been a cleaner there for the last few months. My father also used to work on the oil rigs before me. And where is your father now? He was killed Also, in an ein accident on Putzer the oil in rig some zweiter time ago. Generation. Oh, that's tough. I'm very sorry to hear that. So, warum schwimmen Sie hier ganz allein? Why were you out here, swimming on your own in open waters without any safety gear? I had to escape quickly. Someone had been killed on the oil rig. I was afraid for my life. It just happened tonight during my shift. I think it was around 2 a.m. And you were swimming here in the ocean since then? Yes, and thank God you found me. So, Sie haben etwas über ein Verbrechen gesagt. Wollen Sie sich umbringen? Da You kommen wir mentioned gleich zu. something about a crime on an oil rig earlier. A murder? I heard screams in the lower part of Module A. I wanted to see if anybody needed help. And then I saw him. An ogre who I'd never seen on a rig before. An ogre? Ogre. Oh yeah, a huge guy. And he wasn't alone either. There was a whole group of people there. With torn up clothing, some of them completely naked. And the ogre was herding them along and beating them. What happened next? Was It was zum horrible. Teufel? One of the victims refused to go along with it anymore. And I guess the ogre just lost his patience. He smashed his skull in with a pipe. My God. I was frozen with shock and felt my body go ice cold. But then he saw me and started coming in my direction. I thought I was gonna die. I dropped everything and ran as fast as I could. He almost got me. Then I just jumped into the ocean. I just had to get away from there as fast as possible. Anything would have been better than to have been caught by that guy. Ja, das kann ich verstehen. So, ich nehme Sie mit. Ja, lieber nicht, sonst kriegt er vielleicht I'm going to have Panik. to look into it. We're heading to the oil rig. Very good. You believe me. I'm going to find out what happened there. Ganz schön mutig, ganz schön mutig. Na gut. Also, nützt ja nix. Dann ab zur Bohrinsel. Wir können eigentlich auch das Kleine nehmen, ne? Da sind wir ein bisschen schneller mit. Sauber. So, wartet. Erstmal ein bisschen zurückfahren. Und dann weg. So, geht doch. Ja, da sind wir in der Tat ein bisschen schneller mit. Und dann werden wir mal gucken, was da genau passiert ist. Radio Petro Tower 5.
This is Luke Fox. Petro Tower. This is Luke Fox. Over. This is Olsen from the Petro Tower 5 oil rig. How can I help you? So, mein Name ist Finn Asdair von der My name is Küstenwache. Asdair. I'm from the Coastguard. We have reason to believe that a murder may have taken place on your premises. That's horrible. And how can I help you? So, wir müssen für eine Untersuchung zu Ihnen We're going to have to übersetzen. come on board your oil rig for an inspection of the premises. I'm sorry, I can't allow that. Was? I have strict orders from my boss to only grant docking permission to registered freighters during his absence. Na, das wollen wir mal sehen. Da müssen wir We are drauf from the bestehen. Coastguard and are going to have to insist on carrying out our investigation on your premises. Well, okay. Given Geht the doch. circumstances, of course you can dock. But please try and be discreet. The last thing we need here are scared and nervous employees. No worries. We'll dock with our daughter boat. So, dann mal rüber. Und dann bin ich mal gespannt, was uns hier erwartet. Gehen wir erstmal hoch auf die Basis, also auf die Oberfläche. So, und ich habe schon ein bisschen Angst. Das Gute ist, wir haben hier keine Waffe in der Hand. Das heißt, wir werden hier auch nicht schießen können. Ist das nicht Fatima? Hi, Fatima. Found it. Ah, ich wollte gerade sagen. Finn, I'm completely fascinated by this huge thing. You mean the oil rig? Everything is so enormous here. Much bigger than I imagined it. And this one is still relatively small. There's all kinds of other monsters out there, believe me. So, da muss ich mal you have ernst to bleiben, ne? concentrate on the job at hand. It's not that easy around here. I know, but please Die keep ist so ein your head bisschen nerdig, ne? Was We die, have a so murder to solve. die Sachen All right, angeht. Finn, I'll keep my eyes peeled. Thanks. So, ich bräuchte mal deine I need your help for Hilfe. a second. Sure, anytime. How can I help? So. Kannst du dich mal bei den Arbeitern Can you hier ask around umhören? and see what the workers have to say? I have to admit, as a woman, I feel a little uneasy surrounded by this male oil rig crew. Can you please take care of this personnel here? All right, okay, I'm on it. Wir sind der Vorgesetzte, oder? So. Ich glaube, ich weiß, was I know passiert what ist. Great! I never doubted you for a second. So what did you find out? There's Da hat something sie else uns I'm aber concerned about, Fatima. Of ertappt, so ein course, Mist. Finn. Okay. I have Gut. to go. See you later. If you need me, I'll be over here by all the pipes and cables. Ja, ist auch ja nerdig. Okay, wir werden uns in der nächsten Folge... Ach, guck mal, da hinten ist unser Mutterschiff, ne? Glaube ich. Wir werden uns in der nächsten Folge einmal hier ganz genau angucken, was hier passiert sein kann. Und ja, wenn wir das machen, dann sollten wir eigentlich herausfinden, was hier genau vor sich gegangen ist und das aufklären. Also Leute, nächste Folge geht's weiter. Oh, da ist ein Hubschrauber. Nächste Folge geht's weiter und dann lösen wir auf, was hier passiert ist. Macht's gut, Leute. Bis dann, denkt ans Gewinnspiel und ja, wenn es euch gefallen hat, gerne einen Daumen hoch da lassen. Bis dann.